Yog peb Yij Txooj Tsab Xyooj nyob zos Coom Ciab tau tso peb tseg. Muam Phauj, txiv qeej Muam Phauj, kuj hmov thiab tshua, lawv kuj tuaj tso qeej hmov thiab tshua tuaj na. Ua yus, ua yus, ua yus. Tsaus ntuj es. Kuj yog los tsev no na. Phauj kuj tuaj nkag hauv tsev no thiab. Peb ua tau kuj tau, peb ua peb cov txuj ci Hmoob kev cai no ces kuj lom zem thiab tu siab kawg li thiab na, ntshaus siab kawg thiab. Kwv tij neej tsa coob tuaj ces kuj muab yees cia tau saib lawm. Ua neej tsuas muaj ib zaug na. Zaum no ces peb tus Yij Txooj Tsab tau tso peb tseg ces peb tsuas muab yees ua pab vaj xaj cia hais tias thaum nws tau tso peb tseg lawm peb kuj ua ib lub ntees lom zem.